besar ya. Bukan gelombang lagi tapi ombak. Wih. Bahaya, basah. Wih. Ombak besar guys. Ikan isap sabi ini. Guys, angin kencang ini. Putih lautan. Gelombang sekitar setengah. Ini gelombang tinggi nih guys. Jadi hati-hati buat saudara yang mau berlayar. Kota hati-hati guys. Angin kencang guys. Gelap. Sangat bersyukur guys, karena kampung ini batu-batu jadi terlalu tinggi. Coba seandainya kalau kampung di depan kayak kampung ini dia pasir, pasti tanggul langsung jebol habis guys. Ini air semua dalam kampung. Puji Tuhan, kampung ini dia gelap sana lagi. Wih, tambahin kencang ini.
31 Desember